Nu le pa, pi le pu, loi le gol te ho, Pathen hi khat ahi ti na tahsan em? Hiche na tahsan e, na ti a, na kam a na seidoh banga chu, na lunggel pumpi a Pathen na tahsanna le Pathen thu na gelna a hi doubt na nei kha em? Ole Pathen hi thum hi jeng ham? Ahile thum kiti ding chun la ahi thei pon. Ahinla khat iti kit leng chun la Apa, Chapa, Lhagao akiti kit in, thum tobang ahi kit in. Hijongle nop le da patep ma, kamchenga Pathen chu khat ahi. Ahile Pathen chu khat ahi a ahile, tunia i hou u hi Pa Pathen ham, ahilouva le Chapa Jesu Christa ham, ahilouva le Lhagao Theng ham? Hiti ho lah a chu Pathen chu lhen dingin um tehen lang hile, hoipen hi i lheng tadem? Pakai Jesu Christa huhhingpu ahina la kipailha thei lou. Pakai Jesu Christan Pa ati pa chu la kipailha thei deh lou. Hichun atop topna mi tamtah in i sei jiu chu, Pathen chu thum, mihing thum ahi, ahinla khat ahi, i ti teitei u ahi. Chutobanga tahsanna chu tunia i tuh hi ahile, Israel ten ipi dinga Christian Jesu Christa atahsan thei lou u ham? Ajeh chu amaho chun Jesu Christa chu Pathen a kona atuma akoi jeh uva, Pakai Jesu Christa chu leng le huhhingpu a apom thei lou u ahi. Ahinla, Juda te lah a jong seijui ho chun, Pakai Jesu Christa chu Pa ahina, Chapa ahina, Lhagao ahina, Pathen khat seh ahina ahetchet jeh u chun, anung ana jui uvin, seijui 12 ho chun, Thulhung Thah houbung ana phu u ahi. Amaho chu Juda dihtah, ni get ni a chep kitan ahiuva, phung 12 lah a kona kilhengdoh ahiuva, Israel mi dihtah ahiuva ahi. Pathen khat tahsan, apu Abraham a kona ana kichu nau. Tengle Mose manga Pathen in dan apeh ho jouse dungjuiya ana chon. Pakai Jesu Christa hung phatna, ama tahsan a, ama mina thulhangsam ho chu, seijui ho chu, Juda dihtah ahiuve. Amaho tahsanna chunga kona, songsetna kona kisadoh, nang le kei tahsanna chu, Gentile tahsanna chu ahi ahile, amaho tahsan banga chu Pathen khat tahsanna, thijung thijam a kona hung khanglen chu, i lunggel le ngaitona jouse a hi Pathen khat ti chu i pom jeng ding hilou ham? Ahinla, i ga pom go tengle i lunggel a doubt hung um ji a, ngaitona hung boi ji a, Pa, Chapa, Lhagao tia kikhen tel thei lou, khatcha jong pai thei hi deh lou, aboncha i gop kit na thum tobang kit tho, thum i ti kit le la Bible akal kit, khat i ti dinga le la thum banga kilang kit, hiti ho kah lah hi, i tahsan hi kisa le la um ahi. Hichun chu tunia hin i seilhap got ding jeh in, hiche video na ve ho jouse, Pakai Jesu mina lempumin, hiche video atop chan na ve dingin kahin tem nom in ahi. Ole loi le gol, nu le pa, u le nao te ho, nabonchauva chunga kipa thu kahin sei masa nom in, phat sot tah video kisem man lou, tengle koi man lou, keima na jat chom chom a kaboi jeh in, namasang uva kahung kilah man pon. Ahinla, comment tilkhouna, Pathen thu seikhomna, chuteng le phone call, chuteng le WhatsApp lama kihoumatna ho nahin nei jing jeh uvin, katha anom in, neina doh thei jeh uva, teng le neina ngah hamham jeh uvin, kipa thu kahin sei in. Teng le video hi chulai channel a hin, hiche video lele tilou video tamtah aum in, hiti ho chu channel mangcha hin khat khat na ana mehdoh a, na phat gom kom teng le, ana ngai a, teng na ngaidan noiya comment hin bol ham, ahilouva le chunga number nung kipe ho chu ana meh a, hichea kona hin contact thei dingin kahin vel tem kit hihen lang. Ole tunia i thupi diuvin galut taleu hen. Pathen chu khat ahi. Ahilouva le Pathen chu khat ahin, ahinla chun mihem thum aume. Ahilouva mihing thum aume, tia seichet gotna hon apansat nau Bible chang kilah tah jeng, chuteng le ken nong dohna kanei. Tunia hiche video ana vetna ahile, hiche kadonbut tah toh goma, ti midang ho jouse dinga jong Pathen thu iseikhom nau himai hen lang. Pakai Jesu Christa Jordan luia baptisma achanna thu hi kasei tho jeng sangin Pathen thu Bible a konin simdoh inge katin. Matthew Kipana Thupha, Kipana Thupha Matthew sut bung 3 chang 10 le chang 6na a kona hin, Chuin Jesu baptize achan jouvin twi lah a konin apotdoh paitan ahi. Chuin veuvin, ama dingin van kot akihongin, chule Pathen Lhagao vakhu banga ahung lenlhah achunga ahung chu amun. Chuin ama hi kachapa deitah ahi, achunga kalung alhai tangeije, tin vana konin aw ahung gingin ahi. Pathen thu, Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang. Hilai Bible thu hi Pathen khat ahi ti tahsan go a, ahivang aga tahsan gona ahile, Pakai Jesu Christa Jordan lui a baptisma changa, vana kona aw hung ginga, kachapa deitah ahi ti aw khat hung ginga. Chuteng le Pakai Jesu Christa lengkou hilou chunga chun vakhu banga Lhagao Theng hung kumlha akimun, Lhagao vang chu apot kit tapoi. Ahile, ga khatvei tia ga mit, picture iga vet dinga ahile, lunggel a kilang thei chu, Lhagao chu atum ahin, chapa chu twi a adingin, pa chun kachapa tin aw ahin suin, tia hilai hi seitheina aum ahi. Chuteng le sei jong asei jiuvin ahi. Chutobanga chu hilai lui a Pakai Jesu baptisma channa a thil lhung hi Pathen chu khat ahi, ahinla thum ahi tia khenna a iman got dinga ahile, Bible chang ipansatna ding hi dihlou thei ahi. Ajeh chu Bible hi bu 66 ahin, hichun Matthew bung 3 chang 16 le 17 mangcha ahi. Chuteng le Bible sunga Pakai Jesun kapa, kapa atina ho, ahilouva le khatvei nivei kachapa tina ho hung kisut jeh a chu Pathen chu thuma ikhen dinga ahile, Bible hin Pathen khat ahi tia asei hi jou iseisah diu tina ahi. Hichun chulai hilchet angaitan. Hilai hilchet masangin Pakai Jesu Christa pen thudol hi neokhat Lhagao achunga, Jesu chunga hung kum banga Mari chunga jong chu Lhagao hung kumlha ahi ti ihesoh kei uvin. Luke bung 1 chang 35, chang 36 isima ahile, chungnungpen thilbol theina chu chun nahin lekhu ding ahi. Tin nangma hung gai natin chapa nahin ding ahi, tia vantil in Mari ana hilna khu. Chungnungpen thilbol theina chun, hiche masanga chun Lhagao Theng nachunga hung kumlha ding ahi, ati khu. Mari chunga jong chu Lhagao hung kumlha ahi. Ahile Mari chunga Lhagao hung kumlha masanga chun leiset a la Pakai Jesu aumpon. Ihesoh kei uvin. Ahile Mari chunga hung kumlha Lhagao Theng chu koi ham? Isima ahile, kihouna lhong isima ahile, nangma chunga hung kumlha ding Lhagao Theng ahilouva ahile, nangma nahin lekhu ding chungnung thilbol theina, chungnungpen thilbol thei chu athenga chu kiti ahi. Hiche Mari oi sunga Lhagao a hung kumlha athengpa chu, hiche chu ahi Pathen chu. Hiche dinga chun Pathen chu Lhagao ahi ti iheuvin. Pathen hina chu Lhagao ahin, mu theilou, khoi theilou. Chulai a taona asanna ahile, hilai a taona asan toh kilhona America gam a jong tao hon asan tho. Thakhat na vannoi a thil lhung ho jouse hesoh kei thei, omnipresent itiu. Ahilouva le omniscient, im jouse he, ahilou le omnipotent, thil jouse bol thei itiu Pathen chu ahi. Hiche Pathen thil jouse bol thei, thil jouse he, thil jouse tu phat na ijakai leiset mun jouse a hesoh pa chu itobanga het thei ham? Lhagao ahina pa a chu hoilai mun jouse a um ahi. Ahinla hiche Lhagao a um Pathen chun tahsa gam a hung penga mihem tahsa a ahungna dinga chun Mari hin manchah tai. Hichun Mari chu Lhagao in ahin lekhu in atile, Pathen chu, Lhagao chu Pathen ahin, Pathen chu Lhagao ahi. Hiche Pathen Lhagao chun Mari hin lekhu a, Mari oi sunga kona lha 9 jouva hung penga chu tahsa ahi. Hiche tahsa chu Bible chu Luke bung 1 chang 35, 36 lang isim suh a le, ahung peng dinga chu Pathen Chapa kiti ding ahi. Ipi dinga em? Ajeh chu tahsa a mihem in Mari chu ji a aganei a, cha avopsah ahilou jeh a chun, Pathen thilbol theina a kona, lhagao hina a kona hung kumlha a, tahsa phenei a hung potdoh jeh a chun, hiche tahsa chun leiset a chun Pa angaichat ahi. Ahinla, mihem cha ahilou jeh a chun, Pakai Jesu Christa tahsa a hung peng Mari oi sunga hung pa chu Pathen Chapa kiti ahi. Hilai chan chu Mari chunga hung kumlha lhagao chu isei chetna ahi man ahi. Hibang banga chun, Pakai Jesu Christa baptisma achanna a jong chun, achunga vakhu bang lhagao ahung kumlha in, lhagao chu akiledoh kit tapoi. Hiche tahsa chu Mari oi sunga kona tahsa hung peng chu Jordan lui a Lhagao Theng chu achunga hung kumlha e. Ahi a ahile, Pathen chu Pa, Chapa, Lhagao atum tum in gah khen go tale hen, Mari oi sunga hung pa chu Pa, Lhagao chu Pa Pathen ti tate. Pa Pathen, Lhagao chu Mari oi sunga ahung in, tahsa a ahung pengdoh tan, Jordan lui a baptisma achang tai. Ahile Jordan lui baptisma achan laiya chu, hoilaiya kona chu vakhu hung leng kit na, Lhagao chu tuma hung kit na ham? Chuti chun chulai hi Bible chang hi ihilchetna dingin, a Bible reference a konin, Jordan lui a baptisma channa a vakhu hung kumlha chu ipi jeh mong mong a vakhu chu hung kumlha ham ti Bible a akihilchetna um ahi. Hiche chu ivettoh phot angaiye. Bible chang hin simdoh inge kate. John sut Kipana Thupha bung 1 chang 29 a kona hin Pathen thutheng hin sim inge kate. Ajingin ahenga Jesu ahung amun. Hichun veuvin, vannoi chonset pomang Pathen kelngoi nou khu ama hi ahi. Kanunga hunga, keima sangin amasa tai, tia kasei chu. Ijeh inem itile ama keima masang peh a ana umsa ahi. Keiman ama kana hepoi, ahivangin Israel lah a ama phongdoh dinga tuiya baptai chansah a kahung ahi, ati. Johan in aseina ahi. Chuin Johan in ahettohsah in, keiman vakhu banga Lhagao chu vana kona ahung kumlha achunga achu kamun, achunga aum den tai. Chule keiman ama kana hepoi, ahivangin tuiya baptai chansah a eisol a chun kaja a, nangman Lhagao ahung kuma achunga aum namu chu, ama chu Lhagao Thenga baptai chansah ding ahi, eiti. Chuin keiman kamun ama hi Pathen Chapa ahi, tia kahettohsah ahitai. Hiche laiya Johan in ahettohsah hi ama a dinga ahi. Mipite henga, Juda gama Israel te henga ahettohsah nom chu Pakai Jesu Christa hi ahi, mutheilou Israel te Pathen, Mari oi sunga kona tahsa a hung peng Pathen, tahsa a hung pot. Hiche tahsa chu Israel mihin hilou, Pathen in Mari manga tahsa a ahung pendohsah Pathen Chapa kiti ding atipa, Pathen Chapa chu ahi, atina ahi. Ahinla hiche chu koi ahi ti kahet ding ham, tin Johan chu koin asol ham? Johan in solpa chu thulhung lui Pathen ti tate. Mari chunga Lhagaova ga umpa, ga lekhupa Pathen chun, ama chun John jong asol ahi. Hitia John asol a chun, Johan in ahettohsah dan a, tun keiman baptisma chansah jongleng, ama hi keima sanga kona ana um masapeh ahitai. Hiche laitah chu Pakai Jesu Christan, Abraham natahsan uvem? Abraham masanga um kahitai. Israel te chun, kum 50 jong lhinglou laiya, kapau, kapu Abraham chu namu ham? Atiuva songa asel got ahi. Hiva chu kom, chuban ho chu mun chom Bible ivet kit na le Pakai Jesu Christa mama in, thil kibol ho jouse hi keima bol ahipoi. Pa keiya um chun abol joh ahibouve. Kasei ho jouse jong hi Pa keiya um chun aseiya abol ahi. Suhdamna hihen lang, ahilouva ahile thil kidang bol hihen lang, ahilouva chonset ngaidamna hijongle, thil kibol namu ho jouseu hi eisolpa kapa chun keiya uma abol ji ahi. Kei hin kathua kabol ahipoi, ati ahi. Hilaiya ihetchet ding khohtah khat chu, Pakai Jesu Christa chu anu lama kona mihem hina, 100% nang le kei banga mihem hina anei ahi. Hiche tah chu Hebrai jihpan ipi asei em? Nang le kei ichaona, igenthei, ihahsatna, igimna ho jouse eihetthempeh thempu inei ahi. Hichu Pakai Jesu Christa aseina ahi. Hichun Pakai Jesu Christa chu tahsa hina a mihem chamkim ahin, chuteng le ahung pendohna a, anu oi sunga kona hin hinsah lhagao chu, hiche lhagao chu jala chu Pathen hina anei kop ahi. Pathen jong hijeh, tahsa a mihem chamkim jong hijeh. Hia chun Philippi mite henga solchah Paul in lekha athotna a chun, hiche Jesu Christa tahsa a chun Pathen hina chamkim tahsa in aume, ati ahi. Pathen hina jouse chamkim chu hiche tahsa sunga chun aume, ati ahi. Hijeh a chun Pakai Jesu Christa chu Pathen chapa tia Pathen toh tuma khen ding tina hilouvin, Pakai Jesu Christa joh chu Pathen lhagao mu theilou tahsa a hung kilang ahi ti chu Hebrai bung 1 lang isim kitna ahile, Pakai Jesu Christa chu Pathen thilbol theina jouse, thahatna jouse, Pathen hina jouse hung kilahdohna lim chu ahi. Sappao lama isei le, the express image of the invisible God, ati ahi. Ahilou le, the express image of God, kiti ahi. Mu theilou Pathen, mu thei a hung kilahdohna mel chu Jesu Christa chu ahi, ati ahi. Hiche mana chu Pakai Jesu Christa tonsotna chapa um banga igel dinga ahile, Pathen chu khat hilouvin, Pa, Chapa tonsotna ana umkhom, kibang thei talou, kitoh thei talou ahi. Hia chu Johan chun baptisma chansah dinga eisolpa chun, ati chu. Juda te gama Pakai lampi semtohsa koi ding le baptisma chansah dinga eisolpa chun, koi hile baptisma nachansah laiya, achunga vakhu Lhagao Theng hung kumlha namu chu ama chu ahi. Lhagaova baptisma chansah ding chu, Messiah kiti ding pa chu, ahilou le vannoi chonset pumang ding pa chu. Hiche chu Johan chun Pathen a kona melchihna Messiah hetdoh theina dinga ana kipe chu ahi. Hia chun Pakai Jesu Christa Jordan luia baptisma aga chansah a chun, aga chansah chai tuia kona hung kipatdoh ahile, achunga chun vakhu bangin Lhagao hung kumlha tan. E khai, hiche vang ahitai. Pathen in hettohsah melchihna eipeh dungjuiyin, hiche Jesu chunga hin Lhagao hung kumlha tan. Amatah hi ahi, vannoi chonset pumang ding Messiah, Pathen chapa chu ahi ti chu mipite koma chu hettohsah. Ahivanga vakhu chu min amu em? Amu thu kisei loupi. Vakhu chu vannoi mipiten amu dinga kijih hilouvin, tengle hung kumlha hilouvin, Johan in Pakai Jesu chu Messiah ahi, chonset pumangpa ahi, Pathen chapa ahi ti ahettohsah theina dinga, mipi sang tamtah baptisma achansah ho lah a chu, koipen chu ham Jesu ti ahetdoh a, koipen chu ham Messiah vannoi chonset pumang ding ti ahetdoh theina dinga, Pathen toh, Johan toh, Jesu kikah a, Johan in ahetdoh theina dinga melchihna kipe ahi. Hichun Pathen mihing thum lah a khat hung kiphonna ahi kiti lou ahi. Pathen thum ahin, hiti ho lah a Lhagao hung kiphonna ahi tia kijih hilouvin, hilai a kijih lona chu, Johan in Messiah chu baptisma achansahna a chun Pathen in melchihna apeh dungjui tah in, amu in, ahe in, hiti chu nang le kei eihettohsah a, ama chu ngei chu Pathen chapa ahi ti aphotchetna a chu ajihdoh ahi ti. Lai Bible chang, Johan bung 1, chang 29, 34 chu ana vel sim le chun kicheh tah jenga namudoh ding ahi. Abanin, a-o hung ging kit in, veuvin, hiche kachapa deitah ahi, ti chu. Hiche o gin vang chu mipi ho jouse chun aheuvin ti chu. A Bible hilai bung chang a chun anoi jing kisut be ta hijongle, tunia nang le kei in iga sim a ahile, thuma ivetkop ji a chu thum banga igel ahi. A incident, a thil hung lhung pa chu akijih kop ji a chun ivetkop ma thuma ilah bou ahi. Ivetna ahile Bible ikhaito ahile, Lhagao vakhu banga hung kum chu John ding bou a melchih in a Messiah hetdoh in iti banga chu ogin jong chun tup anei ta chu. Hiche tup iholdoh ding a chun Johan bung 12, chang 27 na a kon hin Pathen thu hin simdoh kit ing kate. Johan sut Kipana Thupha bung 12, chang 27 na a pat ahin, athupi, Mihem Chapa kidomsang tei ding ahi ti ahi. Tun kalung adong tai. Ipi kati ding ham Pa, hiche nidan a kon hin neihuhdoh in, ahivangin hiche dinga hi tu nidan geiya hi hung kahi. Pa, namin choi-an in, ati. Hiche chun vana konin aw ahung gingin, kachoi-an tai. Chule choi-an kit nalai ding kahi, ati. Hitia Pakai Jesu Christan gimgenthei alunggimna ho jeh a, Pakai, Pa, hiche nidan hi pumpel kanom e. Ahinla hiche nidan dinga hi hung kigo a, hiche dinga hi gongsa a hung kahi ahin. Vana konin aw hung gingin kachoi-an e. Choi-an kit nalai ding kahi. Aw hung ging e. Ahile chulai a aw hung ging chu mipi ho jouse chun aheuve ti anoi iga simsuh kit na ahile. Hiche chun akimvel a dinga mipi chun hichu ajauvin, van aging e atiuvin. Adangsen, vantil in aja a thu asei ahi, atiuve. Jesun adonbut in, hiche aw hi keima dinga hung ahipoi, nangho ding joh ahibouve. Tua hi, hiche vannoi hi athu kitan ahi, vannoi lengpa chu kipaidoh ding ahitai. Hichun nu le pa, u le naote ho, Bible thu hi khat le le a kona doubt nei go, inei a ahijongle, Bible dang vetko a, Pathen hi thu hi isuhto them poimo ahi. Hilai Bible chang iga simdoh nauva kona kicheh tah jenga isei thei chu, mipi hon tamtah hung kisukhom uva. Hiche laitah jeng chun Pakai Jesu Christa chu vana kona aw hung ging chun ahin hou kit in, kachoi-an tai. Kachoi-at jing ding nahi e. Ahivanga, avela mi um ho chun, ven van aging e. Ahilou le abang chun vantil toh kihou ahi, ahilou le vantil in ahenga thu asei ahi, ati bep nalai u chu. Ahivang Pakai Jesu Christan, hiche aw ging chu, keiya ding ahipoi, nangho, mipi hung ho a ding ahi e, ati ahi. Hichun vana kona aw hung ging mel, lamdanna lhanga Peter, John, Jacob toh Pakai Jesu Christa achenauva jong chun, hia chun aw hung gingin, hiche kachapa deitah ahi, tia aw hung ging a jong chun, hiti jong chun ajah soh kei uva, koi dinga hung aham? Pakai Jesu Christa chu Pathen a kona hung, mu theilou Pathen tahsa hung kilah ana tahsa lim hung putna pa, Pathen chapa kitipa chu ahi ti photchetna a chu hettohsah ngai ahi. Hiche hettohsahna dinga chun lekhabu jouse chu hol uvin lang veuvin, themgao thu, la thu, chuteng le, Mose thu ho chu veuvin, keima thu jeng bou ajih ahi, ati vanga koimachan atahsan jou lou chu. Hijeh a chu vana kona aw hung ging hettohsah a chun, hiche hi kachapa deitah chu tia Pakai Jesu Christa lhatna natoh chu ahin hettohsah ji ahi. Hiche hettohsahna awgin chu mipi kikhom ho dinga ahi. Hitia chu, ama hi Pathen a kona hung mong mong ahi. Vana kona awging in ipu, ilamkai pau Mose Pathen in ana hou ji banga chun, ama jong hi eilhatdoh pau, eihuhhing pau, Pathen a kona hung mong mong ahi ti atahsan theina dinguva chu mipi ho koma Pathen lhen mong, Pathen lhacha mong ahi ti photchetna dinga aw hung ging ji ahi. Hichun abonchan khaikhomna dinga chun, kasopi deite ho, Pathen hi khat ahi ti Israel chaten atahsan uvin, Pathen ama tilou Pathen dang himhim aumpoi. Hiche a kona Abraham cha Ismael a kona hung pengdoh, tua vannoi leiset a Arabic countries ho, Arabic gam ho, adeh a Muslim iti ho, Islam ho hin Pathen khat Allah aumin, hiche tilou Pathen dang himhim aumpoi atiu hi kamcheng jenga asei u loupiu, alungthim pumpiu le angaitona pumpiuva hi Pathen chu khat ahi ti hi atahsan u ahi. Ahinla, hiche atahsan nau, atahsan u pau Pathen chu koi ham ti vang chu amaho hetauvin tin. Ahinla nang le kei toh Juda te tahsanna a vang chun Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, semtil a kona lamdang ngailou Pathen, lei le vana dim lhagao Pathen khat amin Jehovah chu, Yahweh kiti chu, ama chu i Pathen u ahi ti i tahsan u ahi. Hiche tahsanna a kona hung pengdoh thulhung thah houbung, nang le kei chu hiche tahsanna foundation a kona kisadoh ahi ahile, i ati le tunia nang le kei hin Bible a thulhung lui lama Israel te tahsanna bang tahsan theilou, Pathen khat ahi kiti a, ahivanga hilchetna le seichetna le phondohna a khatna chun thum aume iti teitei nalai ham? Hichun tunia na lungthima na tahsan dan chu, na kamchenga khat hi chu la ti jeng hilouvin, na tahsan chu na kiphotchet ngai ahi. Hichun Bible a imu dungjuiyin, Pathen chu khat aumin, ama chu lhagao ahin, ama chu Pa akitin, ama hiche Pa chu Mari oi sunga lhagao chun ahin lekhu in, Mari oi mangcha chun vannoi leiset a tahsa limpu in hung peng tan. Hiche chu Bible kamcheng a chun Pathen Chapa akitin, chuteng le Pathen in vannoi angailut behseh jeh in achapa chang khat ahin sol tai. Tahsa gama um sungse a chun Pathen Chapa kitin, ajeh chu Joseph chapa, khanggui thudol a David chapa, ahivanga thisan pendol a koima chapa ahilou jeh a, koima cha ahilou jeh a chun Pathen cha kiti ahi. Hiche Pathen cha kiti tahsa limpu a chu nang le kei eihung lhatdoh a, lhatna na eihung tohdoh a, thina jouva thoudoh kitna, athodoh nungsanga chun aseijuiten amuvin, e, hiche hi Pakaipau ahi tia ahet thei u chu, a appearance, alim le mel chu tahsa gam alen laija lim tobang apup jeh chu ahi. Hibang banga Jesu Christa thokit banga nang le kei ithokit ding ahi ti itahsanna foundation ahi jeh a chun, Pathen chu tahsa aumin, ama chun thina jouvin nang le kei dinga thokitna lampi eisempeh in, hiche kipana thupha thokitna lampi chu nang le kei in itahsan a ahile, thi jongleng Christa banga tonsotna hing dinga kathokit ding ahi ti itahsan ahi. Hichun Bible chun Pathen chu lhagao ahin, khat ahiye. Ama chu Pa ahin, ahinla Chapa in leiset a hung pengin, hiche Chapa a hung pengpa cross a lhatna tohdoh jouva thina ajo a thodoh jouva chun, Pentecost ni a chun lhagao hina, ngailutna, lungsetna, khotona lhagao a chun, mitin tahsan ho lungthim a chun, hinkho a chun titate thu ahin seiyin, na ahin tong tan, ahin chenpi tan ahi. Hichu tuni chun nang le kei in lungsetna khang iti chu ahi. Hichun Pakai Jesu Christa baptisma channa a, vakhu hung kumlha a aw hung gin khatvei a isim kop jeh ahi, Pathen chu thuma khen thei hilou ahi. Ahilou le thum chu khat ahi ti thei lou ahi. Thum chu khat hithei mong mong lou jeng. Mi tamtah chun nupa jong ni hija khat hi chu la, nupa toh Pathen hi tekah thei hilou ahi. Pathen hina toh numei le pasal nupa hina chu itia tekah thei jong hilou pi. Hia chun Pathen chu toh mihem thil mong mong tekah ho hilou jeh a chun Pathen hina chu mihem hetthei dol a seichit vang angai jiji in, hilai thu hi hitia hi isei ahi. Hia chun, kasopi deitah, Pathen chu khat ahi ti natahsan a ahile, hilai Bible chang jong hi khat angle a kona navet na, Pakai Jesu Christa tahsa gam a, "Ka Pa, ka Pa," ati jeh a chu, apa achom a um a, Chapa achom a um a, Lhagao achom a um a, hiche photchetna dinga a baptisma channa a jong hin kikhen ahi la, tia na mancha a, na tahsan na, na phudet got ahi ahile, nangma chu Pathen khat hilouvin thum tahsan na hi ding, Pathen khat chu na khentel hi ding. Hitia chu na bol ngei ngei ahile, na tahsan na bulpi chu dihlou tina ahi. Hichun kilamlet in kile hijin, Pathen chu khat ahina bang tah, Chapa kiseina um hen lang, Pa kiseina um hen lang, Lhagao a kiseina um hen lang, themgao hina kiseina um intin, ahilouva ahile, thuhilpa, ahilouva ahile, chihna tia kiseina um intin, jat chom chom a Bible a Pathen hi personified kibol dan um jing inte. Pathen khut, Pathen mit, Pathen keng, Pathen ngaitona tia jong isei kom tamtah. Hiche mana chu Pathen chu atuma khen thei hilou ahin, ama chu person khat ahin, mihing khat ahin, akilahna vang jat chom chom ahi e. Hichun kanu le kapa, kasopi kapi le kapute ho, na tahsan na chu kile hih kit in, Pathen chu khat ahi iti le tiu tin, thum ahi iti uva le vang chun dih thei lou ahi. Hichun khat ahi tin, khat ahina pa joh a kona hin Bible a Pathen hi itahsan ding ahi. Tunia hiche video hung kisem lona pentah ahin, chuteng le Pakai Jesu Christa baptisma channa mangcha a Pathen chu khat hijongle thum ahi ti hilchet ho kanelna toh, teng le hiche video a eingailu ho, subscriber hon, pontho tah jenga hilai chungchang thu nahin seichet peh u, ahin ti jeh a chu topic nga neiya kahin sei ahin. Hiche video ana ve a ana ngai ho jouse, Pathen in phattheina boh hen lang, Pathen in hetthemna lhagao in na umpiu hen lang, Pathen thu hetthem a khangtou dingin nabonchauvin deisahna kahin pe kit uvin ahi.